Qırımtatarlarnıñ sürgünligi müddetsiz bir cinayettir. Ealiniñ zoraki quvğunlığı Sovet Birliginiñ totalitar kommunistik rejimniñ eñ rezaletli mahsus ameliyatlarından biridir, dep ayttı sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına keçirilgen matem aqşamında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Közleri yaramay körgen bitam bar edi. Onı qolundan tutıp, evimizden çıqardım. Artımızdan silânen çıqın dep, quva ediler. Anamnıñ quçağında küçük bala ve daa altı yaşında olğan qardaşım. Soqur bitamıznen quvdılar. Bizni bir ay devamında bu vagonlarda Uralğa alıp kettiler. Tuvğan evinden mecburen quvalğanınıñ deşetli daqqalarını Adile Ametova ömrü boyu unutmay. O vaqıt, 1944 senesi mayısnıñ on sekizinde o doquz yaşında edi. Aman-aman 50 yıldan soñ balalarınen Vatanı, Qırımğa qaytıp keldi. Şimdi anda kene istilâcı üküm süre. Qırımtatar halqnıñ sürgünligi qurbanlarını añmaq içün Kiyevge keldi. 73 yıl devamında yaşap kelgenimiz matem künü. Qırım, qırımtatarlarnıñ toprağı. Bizim olğanını isteymiz. Kelmeşeklerniñ nasıl kelip, öyle de ketkenini isteymiz. 70 yıldan soñ tarih tekrarlana. İstilâcı yarımadanı işğal etti ve qırımtatarlarnı tarihiy vatanından mecburen quvmağa başladı. Qırımtatar halqnıñ facia ve kederleriniñ tek bir sebepçisi bar, dey Meclis reisi Refat Çubarov. Qırım toprağına, qırımtatar halqnıñ başına tüşken bütün qaza ve belâlarnıñ tek bir sebepçisi bar, Moskva. Yarımadanı tamır halqından temizlemek ve Qırımnı ruslarnen toldurmaq ıntıluvında Putin özüni 1944 senesi mayısnıñ on sekizinde qırımtatarlarnı sürgün etmege emir bergen Stalinniñ aqiqiy izdeşi olaraq köstere. Qırımtatarlarnıñ tuvğan toprağına yaşamaq muqaddes aqqı kesen-kes ve şübesizdir. Medeniy dünyada bütün olğan vasta ve mehanizmlerniñ yardımı ile, dey Ukraina prezidenti. Qırımda qırımtatarlarnıñ milliy cumhuriyetini meydanğa ketirmek içün ilk adımlarımıznı atamız. Elbette, bu cumhuriyet yarımadada yaşağan ukrainlilerniñ, qavmiy ruslarnıñ ve diger millet vekilleriniñ aqlarına riayet etecek. Qırım, Ukrainadır, Ukraina ise, Avropadır, halqlarınıñ insaniy menlik ve aqlarına qıymet berilgen medeniy dünyanıñ qısmıdır. Ukraina sovet keçmişinen vedalaşa ve Avropa meydanınıñ qısımı ola, dey Petro Poroşenko. Prezident Qırımnıñ işğalden azat etileceginden ve hırsız memleket bütün hırsızlağan şeylerni qaytaracağından emindir.